S'atividade muralìstica in Orgòsolo cumintzat gràssias a Francesco Del Casino, chi est naschiu in Siena in su millenoighentos-barantabator. Mastru de arte, at istudiau innantis in s'Istituto de Arte de sa bidda sua e a pustis in cussu 'e Firenze. Deretu cumintzat s'atividade 'e pintore. Su primu tempus sinzau dae una fase guttusiana chi 'olat a pustis a cussa picassiana, chi at a esser definitiva, finas si su tratu suo at a abarrare semper distintu e personale. In su millenoighentos-sessantachimbe est professore de educatzione artìstica in Orgòsolo e pigat parte a s'atividade polìtica e culturale de sa bidda orgolesa. Dae su millenoighentos-setantachimbe, a ocasione de sos trint'annos dae sa Resistèntzia, cumintzat a pintare sos muros. Del Casino at cumintzadu a fàghere sos murales paris chin sos iscolanos suos. Una parte de issos an sighidu a colorare sos muros de Orgòsolo. Io sono arrivato a Orgosolo dunque nell'ottobre del 65, no? E che paese ho trovato? Io conoscevo così più o meno Orgosolo, ma ma lo conoscevo solamente dal film di di De Seta. Non bevevo caffè, non bevevo vino, non bevevo birra, quindi questo mi mise in grosse difficoltà, insomma, no? Per una settimana o due cercavo di evitare, uscivo nel pomeriggio dopo che facevo, ho fatto scuola così, e andavo a piedi lungo la, in campagna, no? Verso Tumba Tumba, oppure sopra verso San Marco, e così, tanto per fare, per girare, per conoscere un po' l'ambiente, però nello stesso tempo cercavo di evitare la via principale dove c'erano i bar, perché se mi vedeva qualcheduno che già che avevo conosciuto così, cominciava a invitarmi dentro il bar, non sapevo che cavolo. Conobbi, che so, come curiosità mia, conobbi subito tutti quelli, tutti gli interpreti de, del, di Banditi a Orgosolo, insomma, no? Fin dai primissimi giorni e poi sentii da subito il tenore, mi ricordo la prima volta l'ho sentito di notte, eh, si passeggiava così con questi primi amici, così, lì in piazza, in piazza su Ponte, in, del popolo, così, e, e c'era questa, questo canto eh, che io lì per lì sbagliavo, in un primo momento mi sembrava lo scacciapensieri siciliano quasi, da, da, da quanto non sembrava una cosa umana, no? E invece era questo, questo canto a tenore. Semus in Orgosolo in domo de Pascale Buesco, operaju forestale pro traballu, como in pensione, ma pintore e muralista pro pro passione. Ascurta, e s'idea de pintare sos muros comente bos est bènnia? S'idea 'e pintare sos muros aiat una una tipu litografia casi no, issa supra s'immigratzione e fut in bianco e nero e tando una die amus a istoria in Francesco del Casino, normalmente seu benniu a s'esposizione e tando l'amus lumenau in Francesco, apo nau si podet fai custos murales in in cussa domo betza chi b'aiat cussa inue faghiaus s'esposizione e at nau Francesco lu 'aimus e l'aio fatu pro s'immigrazione e tando mi ch'at agiudau issu ca eo esperienza non nd'aio tando de murales, su primu murale chi fio faghende faghiat sa nessi a a iniziare a fai sas traccias no, poi dai mi l'apo e mi ch'at agiudau a fai sa a lu tracciare pro sas dimensiones e tando dai l'apo sighia a faghere eo. E 'udu supra sos emigrados 'udu su su periodu su problema 'e s'immigrazione fut meda e b'aiat, antis Orgosolo non l'at apiu di fronte a ateras biddas, s'ispopolamentu an apiu in ateras biddas, in Orgosolo bi nd'at emigradu medas dae Orgosolo puru, però di fronte a ateras biddas una minima parte. E tando l'amus postu finas una su murales una poesia de un'emigradu, mi paret si narabat Francesco Francesco Piras, cinquecentomila urla squarceranno il cielo muto di Sardegna, mi paret cuminzabat gasi no, e deu su poeta non l'apo connotu e amus l'amus. o da unu giornale l'amus pigadu custa poesia e poi l'amus iscrita subra sos murales. E poi apo iniziadu dae igue e tando apo fatu su murales festa del lavoro, primo maggio E tando apo fatu su su murales supra su problema 'e sos carceres, de is carcerados, tando cando b'at apiu un'incendiu mannu in in Tempio a Arzachena, b'at apiu dos mortos, battor mortos e u' muntone 'e 'erios, apo fatu tando cussu unu murales supra sos incendios Tando aterunu bi nd'aiat de la madre dell'ucciso l'aia intitoladu supra sas gherras de su periodu in Afghanistan mi paret puru in in Iraq, nd'aia fatu unu 'e s'Iraq puru, totu supra problemas sociales, natzionales e internatzionales de custos Su prus sun totu 'e Francesco sos murales, eo poi isse at cominzadu in su setantachimbe Francesco e eo apo sighiu su su setantasette setantotto, finas a poi cussu puru at cominzadu dai dai cussos e poi nd'amus fatu ateros totu poi b'at apiu rassegnas a livellu 'e su comunu e an fatu tres duas o tres rassegnas muralisticas e inue amus partecipadu e amus sighiu. Quindi azis fatu su primu paris chin Francesco, ma bos est capitadu de nde aer ateros puru paris chin issu? No, nd'abamus de issu, Francesco, un'atera borta cussu 'e sos carcerados casi totu mi ch'at azudadu unu pagu a s'ischizzu, ma poi mi l'apo fatu eo. Unu apo traballau propriu cun Francesco cuddu de de Allende, de su colpo di stato cilenu, cussu Moseo, Francesco e Lino, intro 'e bidda l'amus fatu. Isse aiat unu tipu de de tecnica, eo nd'aia aterunu, totu diversa, finas sa tecnica pittorica de dae sa 'e Francesco a sa mea. Il primo murale fu fatto nel settantacinque nel si tappezzò tutto il paese di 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 manifesti, di manifesti fatti a tempera così da ragazzi sul tema della resistenza perché s'era presa l'occasione ecco de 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 c'era il trentesimo anniversario della resistenza e quindi E, e quindi noi dalla mattina, dalla mattina alle otto e mezzo fino alla, alla sera, quasi alla sera alle 5, alle 6 così, si girò tutta la, la, la via centrale del paese si, eh, si, con scale, colla, cose così, attaccava questi manifesti così, per cui tante volte insomma una cosa buffa fu che un paese così grigio, allora era proprio tutto, tutto grigio, proprio, era tutto quanto, o blocchetti di, di granito e gran parte blocchetti di cemento, no? quindi il paese era veramente brutto e con queste cose colorate invece cambiò, ecco. Ascurtai, cando azis cumintzadu a pintare, e bois, Francesco, sos ateros muralistas in bidda, comente at reagidu sa bidda, comente azis bidu, sa sa zente cuntenta de de custu fenomenu nou, insomma, chi b'aiat in sa bidda? E qui puru b'aiat, fortzis finas unu pagu a livellu politicu, b'aiat meda zente chi 'ut in favore, meda zente prus contraria, ma poi bella bella an bidu s'evolutzione an apiu finas sos murales e si sun resos contu chi furint utiles, non fut una cosa 'atta gasi pro pro intingher sos muros, fut fata b'aiat una sostanzia in su in su murale chi si 'aiat Tando a urtimu cherian totu a lis 'aere unu murale no, prima paraian contrarios, tando cada unu cheriat su murale a lis 'aere in domo issoro e finas sos murales b'aiat finas murales ma nd'ischis medas bortas no, a bortas tando ch'an cumpresu unu pagu su su sistema 'e su murales a a lu bolian prus artisticu chi no eret artisticu prus traditzionale mi, chi no esseret meda politicu o sociale, lu cherian esseret figuras traditzionales o de costumene roba gasi, imbetzes tando est istadu atzetadu totu e gasi at sighiu, non b'at apiu nisciunu, antzis in bidda non b'at apiu nisciuna protesta, in ateras biddas an cuminzadu finas a protestare, in calchi logu finas cancellau che nd'an calchi murales. B'aiat in Serramanna, Villamarra, San Sperati su primu a initziai sos murales, San Sperati, poi at sighiu Francesco inoghe, tando apo sighiu eo e così via finas finas a como. Capitabat chi unu mancari 'olabat cando ses pintande e dabat una manu azudu mancari in calchi iscritta insomma che boliat ponnere calchi calchi versu de poesia, est capitadu, bos est capitadu? Est capitadu tantas bortas, poi si frimmaban a bistare su ite 'imus 'aende, dimandaban comente 'it su murale, ite depiamus 'aere in sos murales e poi puru finas s'autorizzazione beniat pedia a su mere 'e sa domo, cando 'aiamus unu murale, pediamus s'autorizzazione a su mere 'e sa domo si lu podiamus 'aere o nono, e totus nos daban su cunsensu de de lu realizare. Su 'e cumpartzire s'arte est unu 'e sos tratos de prus importu de su muralismu orgolesu, e non b'est petzi in sa pintura ma finas in s'iscritura. A in medas de sos murales b'at un'iscrita, su bonu 'e sas bortas in sardu, chi cando non cando pessada in su momentu dae chie at tretu de improvisare versos in limba. A pustis de chimbant'annos su muralismu est galu de importu pro Orgosolo e b'at galu tantos muralistas chi sighin a pintare. Oje b'at pagu prus o mancu treghentos murales chi 'achen arribbare a Orgosolo mizas e mizas de visitadores. Comente lu bidies su muralismu oje in bidda, tziu Pascà? Su muralismu prima 'ut prus comente muralismu prus politicu prus forte, comente muralismu prus espressivu de de su como no est sas tematicas, sos messaggios finas sos de como semus 'aende est prus globalizadu finas su tipu 'e su muralismu de sos messaggios attuales, prima 'ut prus improntadu finas a lottas de bidda, occupaziones comunos, poi su parco nazionale, sa lotta a s'occupazione 'e sas terras de Pratobello e subra temas nazionales internazionales subra sa gherra 'e su Vietnam, sas bases natos, sa sas industrias, fabbricas, Othana, sa petrochimica, e fiant totu messaggios de lottas e de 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 repressione de chi 'olint tramandadas in sos murales su messaggiu si unu giornale su muru si narabat Unu mediu de comunicatzione propriu. Unu mediu de comunicatzione inube si esprimiat subra sos muros custas lotas e custas rivendicatziones finas sociales chi b'aiat. Semus chin Gianfranco Fistrale, muralista ma finas istudiosu de su moimentu muralìsticu in Sardinna, at iscritu in su millenoighentos paris chin Pietrina Rubanu I murales politici della Sardegna, ma oje allegamus mascamente de su muralismu in Orgosolo. Gianfranco, ma b'at unu 'ilu chi prendet sos murales orgolesos, mascamente sos de su primu tempus? Fortzis 'ilos sun medas e podimus narghere chi totu sos 'ilos torran a su tempus. In cale sensu? In su sensu chi in sos annos setanta, cando est cumintzadu su muralismu, is primos nessi de sos annos setanta, sun totu collegados a sos movimentos politicos de su periodu. E siguramente unu de sos movimentos politicos prus importantes podet esser, podimus narrer, podet esser s'internazionalismu, chi a su periodu galu fut una cosa chi contabat meda, e medas murales orgolesos sun murales chi pintan istorias chi capitan in ateros tretos de su mundu. Zertu podimus allegare de sos murales chi allegan de sa situatzione orgolesa o de sa Sardinna, però bi nd'at medas chi sun collegadas a su restu 'e su mundu. Como b'at unu murale, no est istadu in su periodu, ma est istadu a pustis, de Francesco del Casino at fatu in ue at pintadu a Che Guevara e b'at una littera isse at mandadu a sos fizos, in ue narat chi praticamente depes intender comente tue depes tenner a coro totu sos sas pessones de su mundu, mascamente sas chi sun pro una cosa o pro s'attera sun tratados male. In custa idea eo penso chi meda sun fatos de sos murales, medas murales sun fatos dae cussu, de sos primos chi b'at bi nd'at medas de sos chi allegaban de su tempus, b'at sos chi allegan de su de sa gherra in Vietnam, b'at unu murale chi allegat de sa chistione in Cile, su golpe in Cile, sos primos annos, metade de sos de sos annos setanta, m'ammento poi ateros murales chi allegan de s'Africa, allegan de sa Somalia appuntu, de s'Ispagna, b'at unu murale chi b'at chimbant'annos de de Guernica per esempiu, su murale inue est istadu torradu a fagher, naramus su su sa sa pintura de de Picasso a sos chimbant'annos de de su de Guernica, ma a su matessi tempus b'at unu murale, b'aiat, como no isco si mancu nd'at arrumbadu, chi allegabat de sos martires, pro modu 'e narghere, de sa gherra civile ispagnola, o o b'at ateros sun collegados finas a sos a sos a su chi capitabat de sas personas de su Cile e cosas gasi. Quindi zertu B'at unu filone internatzionalista, ma comente movimentu polìticu, in su sensu chi medas unu tra de sas ideologias de su perìodu b'aiat cussu de pessare a su chi capitabat in ateros tretos de su mundu. E custu e podet esser una de sas cosas chi b'at meda in sos murales orgolesos, b'aiat si S'istonzu atentu a totu sas cosas chi capitaban in Sardinna e ma las illargaban, naramus sa Sardinna 'ut bida non comente s'unica patria, ma comente una de sas totu sas patrias de su mundu. Sas cosas prus mannas poi che benian postas in murales, eo penso chi bi sian sas cosas, podimus narrer universales, no, sa gherra bi est, b'at su murale de de Charlie Chaplin chi narat un'altra guerra no grazie, penso chi l'apat naradu pro totu su tempus dae tando in susu, mancari no che nde semus ismentigados. Cando b'at unu murale chi narat Felice il popolo che non ha bisogno di eroi, penso chi siat istadu naradu s'anti s'antimilitarismu in generale, pro no allegare de su de su de su de su territoriu sardu postu a bases militares, pro no allegare de sa paghe sas paraulas de non so de de Giovanni ventitresimo, opuru de s'ecologia e cosas gasi, quindi naramus sos argumentos prus universales bi sunt totu pintados. E tue chin sa tropa tua Leapi azes 'atu unu grustu de murales, nd'azes 'atu medas. Ite bos at ispintu a pintare sos muros? Su tempus diversu, torramus a custu contu, a depimus sempre pensare in cale tempus semus. Nois amus cumintzadu cando Del Casino ch'aiat agabbadu, chi fin già colados sos annos setanta e semus in s'otanta, unu tempus li naramus anni ottanta anni del reflusso. Totu sas fortzas politicas, naramus ativas, chi furint postas torradas a domo issoro, e tando sos ideales chi b'aiat in su momentu, fortzis chi unu pagu mesu mortos. Ite nos ite nos arrumbabat a nois zovanos de su tempus? S'idea de podere illargare sas visiones, quindi su che podere abbistare prus a largu e unu de sos modos unu pro istare primos sa letteratura e quindi su su podere lezere o biere cosas in intro 'e sos libros e s'atteru sa fantasia e e sa gana de podere viazare e biere comente est su mundu. Su primu murale nostru est istadu unu modellu de custu, un'eroe de s'aventura, Corto Maltese, e amus piau, zertu, nois su chi amus podiamus aer fut a piare meda 'e ateros, però s'idea fut cussu de s'aventura, su 'e bier sos logos, de bier bier ateros mundos, fut sa gana chi naschiat de sos zovanos de su tempus. A sighire a faer murales comente los aiat Del Casino non b'aiat prus s'aera de lu aere, in cale sensu, a Del Casino aiat custa atera carateristica, chi su sos murales suos medas bortas sun satiricos, insomma poniat, piabat in ziru pessonazos o situatziones pro las denuntziare. No avamus gana de essere sighire cussu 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 'ilu e tando andamus nd'amus un'atteru nostru naramus e pro su chi amus podiu aere no essende propriu comente podimus narrer artistas ma essende muralistas chi est una cosa unu pagu prus cumplicada magari artistas non fumus però avamus un'idea e s'idea l'amus l'amus posta in sos muros chi cheriat narrer los ponner in foras a is pubblicas, custa est sa base naramus de su muralismu, chi no est solu una pittura ma est una Una pintura chi tue aes in foras, in foras, quindi la poden bier totus, no est solu pro tie, est pro sos ateros. Duncas su murale comente mèdiu de comunicatzione finas de dialètica polìtica, comente est andadu su tempus, est abarradu gasi, est galu gasi o oje est cambiadu su muralismu, est un'àtera cosa finas in bidda? Est cambiadu comente est cambiadu su mundu, e si a su tempus sa gana 'udu de narrer abbista b'at capitende custu in su mundu e lu lu a li murale inube de solitu 'udu controinformatzione, cioè non nos frimmamus prus a su chi nos naran sos giornales sas televisiones, aimus unu murale allegat o torrat a biere sas cosas dae un'atteru puntu 'e vista, custu segundu mie 'udu sa cosa sa prima cosa 'e su murale Andende a innantis comente amus bidu chi sa zente no aiat prus interesse de sighire manifestatziones politicas o problemas politicos, su murale puru podimus narrer a unu tzertu puntu ch'est arribbadu a essere prus virgolette, comente nare artisticu, prus decorativu, cioè comintzamus a fagher unu bellu murale, b'at una bella domo chi at unu bellu murale, poi torramus inoghe puru in bidda puru, cando non b'at ite narrer, tando andas prus in su, naramus, sa bellesa esteriore, ecco, invece b'at unu messaggiu non bi est prus O est sempre unu messaggiu politicu, unu messaggiu unu pagu de calma, tranquillità, stiamo tutti bene, andat bene gosi, insomma su murale in calchi modu est sempre politicu, finas cando no est de critica, finas cando est un'amministratzione pubblica a dare su dinare pro fagher su murale, est sempre politicu, a comunque s'amministratzione pubblica non cheren cheren aer bier sa bidda in una bella lughe. Seguramente est difitzile chi tue un'amministratzione pubblica dias dinare a unu muralista e andat a criticare su sindigu, at esser difitzile, eo ispero chi bi nde siat, ma est difitzile, e finas su muralista narat, boh custu m'at dadu su traballu, no est chi m'andat a narrer a gruspire su prateri, mandadu cumpresu, est fatzile 'olare tando a un'ater'ala de su muralismu e chi benit a essere un pagu prus propaganda e non propriu critica. Quindi semus colados de s'ispontaneidade a sa propaganda fundamentalmente unu pagu. E naramus chi s'acurtziat, ma est propaganda finas comente fio narende a pessare de aere unu murale pro a poi fatu a sos turistas e sas manifestatziones organizadas da appuntu amministratziones varias pro loco ite si siat pro abbellire unu logu in cudda idea sempre chi fatimus sos turistas pro sa zente istat in cue mezoru bi nd'at pagu b'at su mezoru de agatare unu logu però diat essere sa pessone a ponner manos a aconzare una domo a a innettare su caminu a prantare duos frores E no a mi isettare chi benzat aliunu mi chi unu bellu disegnu e narat ah che bellu, no, mi ch'at allegradu su logu. Insomma mi paret chi finas sa bellesa de una bidda podet essere dada non dae tantu dae s'opera de una pessone chi benit dae 'ora, ma dae sa cura chi tue as de cussu logu. Est meda prus prus importante, naramus, prus ispontanea. B'at unu murale chi t'est agradadu a fàghere e chi no as mai 'atu, no as mai pòdiu fàghere? No, o eja. Medas bortas nos est benniu gana de nde 'àere, ma pro una cosa o pro s'atera no los amus 'atos, quindi no est chi mi che sian arrumbados in s'istomo, comente si narat, no, ch'est 'oladu s'ora, ch'est 'oladu. Ah su murale pro comente la bidiamus nois aiat unu momentu, in cussu momentu at unu sensu, s'incras no l'at prus. Pro nois su murale appuntu depet rispondere a su momentu. Pro cussu medas bortas, como pro intrare in polemica, custu de mantenner sos murales e los mantenner, los restaurare, pro nois no est una cosa chi, nessi pro mimmi, no est una cosa chi est est meda importante, l'apo naradu medas bortas, no est importante a mantenner su murale, est importante a mantenner su muralismu. In cale sensu, depes mantenner s'atividade chi at in modu chi benzan andende chi sa zente andet a pintare in sos muros pro 'osai nargher. Pro cussu su tempus bi est in cuddu momentu e poi si che 'olat. Allegare de una cosa chi 'udu andabat bene gianteris, como non b'andat prus bene, si si ch'est 'atu andat bene, ca arrumbat in memoria o ite si siat, ma dopo si non lu 'aghes deretu si che 'olat s'ora. Si no as cosa diversa de nargher ormai b'at ateros medios si lu podet narrer, quindi in su momentu chi tue non ses alternativu naramus rispettu a sos medios tradizionales bi sias a narrer sa matessi cosa chi bi in televisione non mi servit a nudda, cumpresu, medas murales sun gasi, tue no no azunghes nudda a su chi zai ischias. Ma si imbetzes mi 'aes sas torres gemellas dopo che las apo bidas e chi sun ruttas e nargo, las apo bidas in televisione, non mi ses narende nudda 'e prus Cumpresu, mi ses lastimande si b'at mortu, semus d'accordu, però est una cosa chi amus giai bidu, no est alternativa, non mi servit pro mimmi, pro su chi penso eo non mi est unu murale chi non mi servit. Su muralismu orgolesu che benit da unu muralismu, naramus, podimus narrer messicanu dai, ue b'aiat custa idea politica de s'arte pubblica, e no est sa matessi per esempiu de sa Sperati ue est unu discursu diversu, ue s'idea 'ut de che batire su museo, che lu bogare a foras dae su museo sas operas d'arte e las bogare a foras quindi in modu totu sas pessones 'enen ch'intrare a su museo o chie non b'intrat a su museo lu podet godire. Lu nostru est un'idea de appuntu de unu de un'idea politica boà a foras e quindi resa ata pubblica. La so ponende in unu muru totu chie 'olet la podet biere, no est prus unu pessamentu meu solu chi apo, ma eo su chi pesso eo la bogo a foras e lu totu la bian. In custa idea Su muralismu 'ut finas no individualista, naramus, tzertu b'aiat s'artista chi podet esser un'individuu, però 'ut pessadu pro sa comunidade, pro sa zente chi 'olabat, pro sa zente chi lu bidiat e pro sa zente de s'atera parte 'e su mundu chi mancu lu bidiat. Como est andende, galu de murales si sun ateros in custu modu, ma medas bortas est s'artista issu comente pessone chi si ponet in mostra. Bellos murales, bi nd'at bellissimos, totu connoschimus su lumene de custas pessones e sun nodidos pro l'at fatu Tizio o Caio. Francesco del Casino pro nois est unu maistru, non los at mai frimmados, ischimus a los artistas, inoghe imbetzes si non b'at sa frima e narat chie l'at fatu e non l'at fatu, pro sa gloria de chie l'at fatu, chi 'olat gasi. Tzertu est unu muralismu diversu e nassiu fortzis prus collegau a cuddu a cuddu movimentu de de grafitos chi sun nassios in sas biddas magari americanas, sas periferias de zente chi comunque 'ut unu posta male economicamente o de ateras cosas e abat de si de essire a campu de si 'aer bier 'aende sas iscritas 'aende murales de ch'essire a campu da da cussa anonimato comente si narat nemos si lu connoschiat E cumprendimus custu mecanismu chi est unu mecanismu de ite podimus narrer de riscatto sociale, andat bene, però in su momentu chi su riscatto sociale de sa categoria de zente chi 'olet su riscatto sociale de su singolo, a nois nos che paret unu pagu a largu, cumpresu, a no est chi eo 'aco su murale pro essere eo aere sa fama eo, ma lu 'aco pro aere su est su chi nargo chi diat si lu si lu 'aco pro pro totus cuddos chi sun comente a mimmi, chi la pessan comente a mimmi, non solu pro mimmi. A mei mi paret est custu individualismu est andadu unu pagu a dainanti su muralismu e poi su muralismu fortzis no est prus si sian mutire muralistas o sian dare un'ateru unu street art o totu su chi boles narrer. Zertu b'arrumbat in medas b'arrumbat sa critica, unu Banksy sos murales chi 'aet sun satiricos e de critica e mi paret chi andan bene da custu los bidimus da custu puntu 'e vista non sun indedda da sos chi 'aiamus nois de su tempus nostru, siguramente totu su meccanismu economicu chi bi zirat in ghiru però est nou. Del Casino non frimabat sos murales, semus colados a unu muralismu individualista, ando imbetzes Del Casino totu un'atera cosa, propriu a un'arte partecipativa, no? Del Casino Eja e no, in su sensu aiat piare parte a totu sos iscolanos suos, no? Azes totu imparadu fortzis in Amus imparadu, allora, s'imparonzu est una cosa cumplicada, ite cheret narrer, imparare a fagher sos murales, no, non nos apat imparadu a fagher sos murales, nos at postu a los fagher, ite cheret narrer nos postu a los fagher Pro mimme, e eo penso chi a nois est capitadu de imparare a sos pitzinnos, a che atzare su timinzu de su muru. Atentu, cheret narrer chi tue depes aer un'idea, depes aer unu prozetu, e sigomente su muru no est comente unu 'anzu 'e carta chi si l'essit male lu seas, lu 'aes a punzu e che l'imbolas, su muru si depet arrumbat e tando depes aer unu prozetu bonu, e unu prozetu bonu Deu t'azudat a lu 'aere, intantu comente prima cosa su muru est mannu No est unu 'azu 'e carta. Prima cosa depes imparare dae minore a lu 'aer mannu. Quindi custa cosa chi at fatu Del Casino, ma como b'at sa tecnologia, naramus, no, si b'aiat su tempus puru, issu piaiat sa lavagna luminosa, lu proietaiat unu disegnu minore e lu 'aiamus pro pro narrer, però custu ti che 'atzat su timinzu de poder 'aer una cosa de poder isballiare. Custa est sa prima cosa, dopo si ite cosa 'e narrer, tue andas a dae innanti su muralismu, quindi che depes atzare custu, custa est sa prima cosa. E poi Francesco Essende travallande in cuna bidda, issa cale sa zente 'e custa bidda isse allegabat, zertu sas ideas benian paris, issu las aiat aiat sa capatzidade, fit unu unu professore de arte, quindi isse aiat sa capatzidade de lu 'aere comente pitore, nde podiat allegare, meda sun fattos solu dae issu, pro caridade, no est chi sa bidda poniat semper manu, s'at piadu sos pitzinnos in fatu de iscola, l'azudabat, aiat sas oras, sas partes si fian, sun fattos, sos murales parte sun fattos solu dae pitzinnos, parte sun fattos dae issos e dae s'unu e s'atteru Eo ergo penso chi siat custa sa cosa manna, su 'e dare dare sa possibilidade a sos pitzinnos de narrer custa est un'attera tecnica chi si ti bisonzat la pones, non ti bisonzat non la pones, però ch'as imparadu. Si as cosa 'e narrer e propriu non podes narrer, depes narrer a boghe arta, nemos t'ascurtat, unu murale est unu naronzu a boghe arta. Custu t'azudat. Orgosolo.